wa ufra leka ka chugola mi nukanga faraka tindi uba kono fana kanga ka kono chugumi ka chuguni iye fenye ke chugobala fembela jelen fana don chugobala hali dinya chugonya nunu hali dinya chugonya nunu ni ya kanu ka faraka e ba do ibe faraka chugumi ibe fere kede ikakola doala ibe jate akono o ajate hakebe toybulu atigila mago be ko nge chugumi ifana be tuka keti iba atamasereta iba jugota awo okumala ni mama yi abado nunu ndode o ni fenye welelike ibitala minanike ni bara nube bara ke akasoro ibada katuguni ebe feka jete ufe o ni lojura nana o lojura Cherno ko ka soro akadiye ika jatala akadiye ika soro akono ko hali dinya ko imbele jilembe ni nchugo indela areni yon ibita faraka ni cotisation mimke ibobo ni carte de kangata ibe carte inta ni numero de kangata ibo numero ta oh yali dinya ko nunu mbele jele mati yale jate ko ulatande wa fi babi aula min kaka min chekai ala ko yere de kai ni yere fara ala ko kandro yere jate ufe kana sonki yere nege ala te nege hali ni islam mun flauti nege aide ebe feka kefena nga ema songati yere farauka nulu farla nyon ka bense mado fedro oh bense mai fedro beba la jom faranga nga drokita ka kolosita ka faruka de mi fodro bi ka kolosi ira la ke fana nunu ndoy oh kibeki yere de nege ja mo ba fo ebe ni nde fende la ay mago tigite ko keti ni tijaniya kadiye akanubila imajagoya ayde hera beba kono hera beba kono kisi beba kono dinya fara la haraka nga Sheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ako chiba kama sallallahu alayhi wa sallam afuwe hera mimbakon ikula nisodiya noyi kana dogola kani yere kolosi osfoila tinya kene mando nga kana masi jagoya kana masi fana balala hali mami yere ka dina masira mina folo anana kaba fe ko adama doro ikana ka kungoto nyona fini ebe fe ka do galala ado gala daga kono doro oh ni gala nkin kanyi daga infana kanyi e ka fini ndo akono doro na bora doro oh amin bora gala daga inkono ana bangi wa tijaniya be ninchugo indela ngani ya kanusa tigaka ikadwala ni yamina wa ibi yere ka kono ina fo tijaniya de umbi chugo mina kuma te femi mangele wa mangiri amangele wa fengirinte femi nana mau kungonya na bo tigele ya ale nana de kana an kumabo
astaghfirullah sinya keme salatu ala nabi sinya keme la ilaha illa allah sinya keme ko ni mfe mancha Masha Allah abo kalande mimbe iyere degila ala batula abise kan ni nyona ba yiriga uke ka sora fo itinyala ni kalande nonke ko commerçant yere be ya kalande untenga ube shiwirdu de la iye mawo maye karne de babula ala to bala kanga minu wirdu ka warsoro nimbe garziga nati nimbe kolosilika nimbe ninketa oh obeta minta yede tijania to beta ngasa nga abekeni ladabu dode o laidu kande ini alache ninkeni nebe nimminade mbake alabatulanyen ni alache neni alache okma ibata ibituka alabatunai nilo jurana na o sonkelo ndoma ngani lo jurate tiga wirdu ke foka keneya lazim o yorote itisaka keromi ika sokono ika biro kono ika bara yoro la bisaka ka bela awati fana ferelendo ekeni kiji jadro akanata kida sogoma fara uraka na fara sogoma ni maaye fajiri seli fajiri seli kofe foga ta se kle fale ni ma ore a wati sugandile ni lojura kera yefo midi ni lojura regele ala kosobe kle mbe ka wirdu tumadi ngasa ni yake somada jona fe chugo chuga be nyati o somada wirdu awra fetai ni lansara seli awati be damina yende yeni club niche ode wati sugandile yen min kanunendo ni lojura kera ye fogata clubi fok safo abela jile awati de na koron naka koron ka koron ila filila ye faka to fajiri la leer kele wala minute bisaba lazim biseka ke ni urada imbela chano go ni ngeni fare lendo no ya were be min kerala o fasa mantia fana bo nofe kika wirdu bla nya kabini sufe mago ka chaibolo ebena tabara yoro jona ne dun tara so ma jona fe itabe be tan so ka wirdu ke tumami ni safo seli fiye minute bi duru soro minga do walma leer kele katuni hakemi mabise ka qur'ana hizib kelen kala o mana teme safo kofe yen fo fajiri ika wirdu bi se ka ke lazim ni wazifa imbe anika soma wirdu be itunganga wirdu minge sini soma ibo blanyati doni kela minu nyeta sira doni kela uyeni la data nga yamari kay mbola sakhna amada tijani de la ko adonne ndo fana sufe alabatu be double o fasaman chaimba kono charno ko wirdu mangelende nga shitane ba don hera min bakon o de la ayake fengirinya mo bolo ko hali muso ibe wirdu were wiyo bolo be ko ketuma be ko tuma de la be pogotigini ya be na magofi ko ne be ni ala to in bakelenge ne be ni bakelenge be ni bakelenge ala to wala nga ni go ama tijaniya doro ko ka girinde ni sokoro folo ibe kabugo ya mumbe ni ngiriani bolo shitane ka banamini dodo kaka kuma la nyini efuna ngeni minumbe
ni aw fen fen na be wirdu fe na soro angani kecho in kadiye Salame mana fara nyogon ga ibi mago bebla ka faruka iga korosi be kibolo akanyinde ni sigu ni mama soro lala ali ni tijani atibolo ibe baraji soro ala nga ni be fe ka ke tijani yankedi okuma la wirdu imina ikadelike ya maria be minu mo ba dimo okuma ifana be ke tijani ay halini ni sigu make ekene tijani de be ke wirdu ke o nini na nyogona o kera ibi faraka kana songa fara ni jakulu na nyogona ka ibi yere jeto fe kasor imamina fona so be barka nyini de ke o fana biseka be nga ibe fe ka jete tijani ya kawfe okuma la fere ke yere ka tijani ay ka ba yere ladi abe islamu beladi ayaw jigi sigi aw kamine ko sasira nya amina ika kunandia kama publicité kaide ko tas tijaniya wasad donendo publicité ma ale wasad donendo ma kama yanfi sharra alhamdulillahi rabbil alamin do abekera afenfen kabino tumanina fo ala ya ala tige domi ukabbe uf beka faranyogonga abe nyasuma ale de bado abe nyasuma chigomi ale masai ndoronde bodo anube kuma aye abe la tige kesa fenfen na ya ala tige ka ke chigomi yoro mi abe kiti minum beta hina sokono ulubeta ala kan fara uka minum beta dimiso ulu fara betai ala kan kisoma ko nimbela jelen kera ala ka kunde kono nimbela tigera a bange na danfe nye bange ko flana na abe dondo na nyogona abela jelen fana talaka marawati awati kon wa aya bela jelen aya ka yoro sugande ay abela jele kololendo asite bona wati mase asite ko wati nya atina wati ko nimbela jelen kembe ka alabatu nimi wati sera okwati ibaye obe waranga okumala obe kibo yangaina hala aunga ni sigi ko kabine alaka kunnin kono ni latigela ankelen kelembe sigile yoramina hali minun dona sisa udo na miniti mina nimbela jele kera alaka kuntu madela okumala klala kanto tadbir bolo kakla kako nyanyini kakla kako lanyini imana fenfe nyanyini walma iya lanyini chigo mi bae obebe nyogani aleka latige no mabe hal ni dinya be jera ka fendo lanyini atiseka ke o ko ta balide ekeni bita lanyini de dro alhamdulillahi rabbil alamin aywa mingo kabe tijani mna chano kabe ala tanu ay kosobe o bide ala ya latige ani tijani aka se nyogoma amin alaka auni ale bela jiren fara sekti janga kalandeunga insha Allah taala. Batu